Ӕрфестӕгӕй бабӕй мӕнӕ Нӕуӕг анз нӕ къӕсӕртӕмӕ ӕма зӕрдибунӕй арфитӕ кӕнун. Алке къӕсӕрмӕ дӕр фарнӕ ӕма амонд бацӕуӕнтӕ ӕма фарнӕ амонд бачинцӕ бийнонтӕ, не вгон уӕнтӕ, кӕстӕртӕ си куд уа, хестӕртӕ ба си хуӕрзӕрӕ куд кӕнонцӕ, еунӕг Хуцауечи арфӕ раттӕд алли бийнонтӕн дӕр. Нӕ цъӕх арвӕй нӕмӕ борхор куд кӕса, ӕма сабур дуйне куд уа зӕххи цъарӕбӕл. Алли анз дӕр ӕй цардӕн ӕ еу анз ӕма нӕ алли анзмӕ дӕр зӕрдӕрохс къахдзӕфтӕ куд кӕнӕн, еунӕг Хуцауи фарнӕ раттӕд адӕм нӕ зӕххи цъарӕбӕл кӕрӕдзей фулдӕр куд уарзонцӕ. Гъема фӕндуй алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъуй ечи хуарздзийнадӕ. Нӕ кӕстӕртӕн ба мӕ зӕгъун фӕндуй, хестӕрӕн куд дӕттонцӕ ӕгъдау.